Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara wassalamualaikum adalah sungguh dengar Al-Quran di Al-Quran jujur di surah Al-Araf ayat tataru oh di ayat 127 wa inafaqahu dengan khairun Musa bakatu Fir'aun wa sabadanya kami nebar kaum tinggi dari engkau Tuhan bertimbun berpangkat tinggi kalau beta susun itulah katu Firaun anak Nabi Musa menegakkan pangkat dia sombong dado dia suara dan gagah ujung cengnya lah paling oh Firaun lah nyato rasikan dia berantara turun dari Jibril Nabi Musa negeri Mesir oh mama Firaun berparan dia di lautan merah Firaun berjaya 10 Muharram dia surah di lautan merah Firaun meninggal sampai aja dia mengajar Musa utama bayi jangan menyasar menyimpan musuh berbidang kepintar bawa wujud penyimpanan kotangga usus ketitu ketukan pitua umum ketitu ketukan silawat kita basilawa di mana menotampi pitua dibuka alasan tidak otak negadang wajulah banyak kelimi banyak kelemak necian dan necian galak lagi macam punya ciri cacat onak dia lagi buka di muka lanan banyak deh
banyak owai tarimu oh syukur itu perlu marawanan di bawah anamu oleh marawanan tak di tepi jalan arayo tinggilah de majulah badan gue dan gue pulo de lai apola de hikmah ola de batan jokan an pulo yo minta katangan dari kami bang aduh de kapa dola de lagi saula orang baik idamo tarimu kasih banyak owai tarimu oh syukur dengan pertanyaan dari sana saudara oh dalam labahu sahu di dalam dia kadia katu katu karano la pengadia la pentang la padu kitu lan tiasa kali dari tidak la dia kamu dari silat yo la kamu kitu dela ini la pengadia la nani buku nyo de basamu
dari sekalian. Allah sabunyo andelai karaban Tuhan, la indah bertampik la di manonyo dia, la indah di kandung andelai olai la di jihad nan anak olai isa kami selihi kasudahan pahan adapun hiyonyo pandang kasudahan tutup kapanuyo Allah wahidatul wujud ma'ana kulima laina jangan hanya kucuy la indah kana padu undi ona la ilai sama tu di mulu dilo itu bihabiri mau iyo di ombak iyo basah buang di angin bertiup dunia kalam adelai alam laku cuy ilai janji tak boleh lah dibantu ayo suruh ilai aku bicara ilai olai ilai akan kita sabu ilai anda iyo pandagu ilai paham kulima janji iyo sampai potibonyo aja pasukan ke panua lai babelang sudah sagano anggota lai kasamonyo lama tadi ngola paka onde ola nalai dalai tidak mandangan mato dalam kabun lai toli dalam mata adanya lagi serat iyo gitu ai mangana apola nang jadi dalai tadi lan kulima biangola nang igola nang dikatola nang sapata himbau lai sahimbau dilam tak salah lagi kayu lai sakayu sahimbau sudah itu berpulang leka padul lanenyo Allah napas lah di badan lah di hati lah di bawah itu dengan jadi talian di kulima lai ada pun tahan iyo kurang nasi ari lai mana lah di kulima oh jazame di hati andiko jalan lelah tarang kan kita lalui lai sangkal katinggal di buruan kapan nilai sangkal deko tinggal siapa mauni tapau di balanta deta kurung ada bakunci ada pula nan jadi ladalai asal ada kulima mari dapat donor lah Muhammad ladayanilah oh ulang kita ladi akhir lah kulima ladi akhir ladi kulima la ilaha illallah la selamat ladi nyotu buwe ditarimo tanah selamat ladi nyawa bapulang ke Allah ladi aku ino nabi masuk saluku jana iyo wahai lada sahabat ditolan saudaro dari soal pengajian sajian dibaca iyo sajian leda ulu oh dari ni kamilan dan padu sebagai untuk lada sambuang curi tuai dari rekan kita ya itu lusana aidenyo kami si bintang terang rang barinamu sudah melempar dekan tanyo di mungkunan iolanan basamu nan baliau iyo ai detanyo kan
kanan badu Mitra iyo denan katarangan kabake diri kami nan badu Ya itu kapado dalam kisah lambari nan iyola nan banamo Pasana di dalam adanya hati Pasaju di dalam kiro-kiro nah kami nan iyola denyo jawab satu hai dengan persatunya Ditantang palaminan nan dipasang Dia terumanan kadang nangko Nan dikatukan yun tapi Bak kato uranan denyo gitu Bawarna-warni nan derupunyo Akan niyo pacu-pacunyo Aku ay bananan de hikmanyo Itu ay banar bunitanyo aduh baru warna hitam kunyaman merah dan hijau kan ada puluh Itulah sumara air magadang Pangulunan basa denyonanko Arati pacu-pacu de warnanyo Nan ba macam-macam de rupunyo Itulah uyonan mananti Sagalo waleo de nanti bo Tidak basisi, tidak bainggo Walaupun pasir, walaupun kayu oh bagi itulah de contohnya rupu hikmah pacu-pacu nangku Kapasaran ini ada jo mama Di rumah gadang ada pusako Itu jo bana lahir manyo Iyo jo kalau nan kadi baco oh tidak nana kano de basisi tidak nana kalai kapahinggo walau de suku la de Malayu kan tibo walau suku de Caniago Walau yo suku dan depato Pangkili yang iyo bagi tujo begitu de banala de hikmanyo kapado warna pacu de pacu cago Kalau marawat tagaklah di jalan Nampak iyo ay jumbo-jumbo Itu sebagai penanti ale Mengucapkan selamat etibo Tando di rumah nan kabasaran Ado acara nikmat mamanya oh de nana ni ai de jo mama ya itu nan ale ai nan punyo Iyo begitulah deh hikmahnya Di dalam iyo adanya tamu Pangulu iyo doni ni emama Itu ay bana dengan punyo begitu dan yola kebesaran no de nan de wahai la de saudaro Adenan nalayo deko jale Iyo ay ala deko nyato odo sanai de nyota nyola dune pulola panjau abenyo Nabi iyo ay ganyo Indak bakurahi iyo pun indak apulo malabihi kami nan ca aja mengurangi rasul siyo siyo
Jomane sudiri bau urak bau kai oh cando janji Oh cando janji eko bainai hayu juang jari mimpi dende aro yo kama masang cincin Lai sakain oh indahnya dasaragi mangko nyoba payuang netijo urang lain angin malam hapui lama to balinang hai jaman ngasan kami oh janma ngasan tangi yo wiramani namate nyanyi alamati Laya itulah Tuhan Salman la menghadap laka ilahi Namoni yolai album nyota tak disimpan di dalam hati Lai bagi kula dan nyobana sabana la sedih hati lagi mila dituku Lani tambah lani nyojo yang malah pada pasir kaisi yolai nyodatu Lai bajo padang nyopasir delai kandaan tutu alawi yolai suara Emang
Oh, dekat.